Nyaselawo kple nukpɔlawo, miawoe gazɔ va Gosa GATV dzi. Fia ya míagayi kesinɔnu kple yayra dzi. Tanya eveliae nye kplu kple Mawusi. Le kplu kple Mawusi dzilawo ƒe ku megbe la, ele na ɖevi esi eve siawo be woawɔ ɖe nya siwo wo dzilawo gblɔ na wo la dzi. Hafi hafi wo dzilawo naku la, wotsɔ woƒe kesinɔnuwo katã na kplu eye wotsɔ yayra na Mawusi, nyɔnuvi dzaa la. Esia ta kplu va lɔ̃ fofoa kple dadaa ƒe nuwo katã eye wòtu woƒe xɔwo ƒe ʋɔtruwo katã hã keŋkeŋ. Ekpɔ nublanui na Mawusi ale ale wògblẽ dadaa ƒe detsiƒoze ɖeka kple tati ɖeka ɖi nɛ. Nu si wɔ nuku lae nye be kplu fɔ wo dada ƒe dzonuwo, zewo, akpakuwo, gagbawo, gagbawo kple keviwo katã hã dzoe. Esia he fukpekpe vɛ na Mawusi, ame si le eƒe agbenɔnɔ gɔme dzem la. Gake esi Mawusi ɖo ŋku edzilawo ƒe nyawo dzi la, etsɔ eƒe nyawo katã de asi na Mawu. Mawusi nɔ anyi ŋkeke eve eye mekpɔ nu gɔ̃ hã nu o elabena ku de se nɛ be megayi ɖatsɔ nuɖuɖu le yewo dzilawo ƒe agble me o. Nukutɔe la, dua me tɔwo va nɔa Mawusi ƒe to kple tati la hem nɔa nu tomii eye wonɔa nuɖuɖu namii. Esia hã ve dɔme na nɔvia Klu ŋutɔ. Esia ta eva xɔ toa kple tati la hã le Mawusi si kple susu be yeakpɔ be yayra si woxɔ wòxɔ la ate ŋu akpe ɖe eŋu wòanɔ agbe mahã. Ke Mawu ame si naa xeviwo kple gbemelãwo gbemelãwo ƒe nuhiahiãwo.